Үтүө күннэн күндү истээччилэрбит уонна көрөөччүлэрбит эһигини сааскы ылааҥы биир үтүө күннэн эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Күнүс 2 чаас буолла уонна Бу бириэмэҕэ биһиги ыччат ыллыга биэриибитин саҕалыыбыт. Биэрии режиссердара Михаил Эверстов, Екатерина Голикова уонна мин ыытааччы Ньургуяна Батуева. Бүгүҥҥү ыччат ыллыга биэриигэ биһиги бастакы түһүмэххэ Бурҕалаах Булуҥ улууһун Найба нэһилиэгин бу сэлиэнньэтин олохтоохторун туһунан билсиэхпит, кэпсэтиэхпит. Онтон биэрии иккис түһүмэҕэр сарсын киинэ театрдарыгар Миигин кытта үҥкүүлээ киинэ режиссера уонна бу киинэҕэ оонньообут артыыс оҕолор кэлэн ыалдьыттыахтара биһигиннин бииргэ буолуҥ диэн ыҥырабыт. Билигин биһиэхэ биэрибит бастакы түһүмэҕэр уһук хоту сытар Булуҥ улууһун Найба сэлиэнньэтин баһылыга Василий Михайлович Баланов биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ. Үтүө күннэн, Василий Михайлович. Дьотун бу уһук хоту сытар Лаптев муора кытылыгар сытар Найба бу һэлиэнньэтэ. Бастаан отун туох диэн бу тылтан төрүттэнэн тахсыбытый билигин эһиги бу һэлиэнньэҕитигэр төһө нэһилиэнньэлээххитий нэһилиэгин туһунан баһалыста. Бу нэһилиэк Хэбэски былаас олохторунарын хаҕана тэриллибит дэриэбинэ буолар. Бастаан буллааны Караулаах үрэҕэр диэн муораҕа түһэр үрэх Кобах диэн бөһүөлэк олорбуттара. Үрэххэ нэһилиэк буолан бөһүөлэк нэһилиэнньэ буолан иһэннэр муораҕа ордук эбит диэн. Хааччыйыыта уола иһэ ордук эбит диэн муораҕа чугаһаннар тэриллибит дэриэбинэ буолар. А так олохтоохтор тоҕус аҕа ууһа кэлэннэр түгэһиир эбээннэрэ эбээн нэрэ хоту бараннар көһөн кэлэн табаһыттыы сылдьыбыт көс омуктар буолла. Эбээннэр, эбэҥкилэр. Билигин төһө элбэх киһи олороруй? Билигин күннээх статистика биэрэнэн 409 киһи диэн бар. Онтон кэлэр барар оттон дьон биир бар буллаа ди. Тимэрэ атын бөһүлэк колоро пропискалта бар. ыччаттар студеннык дьыллар кэлии барыы бар. Аха, сөбөтун бу хотуртааҕыта Арктика күннэрэ буоллар, онно же бу Люди море диэн бэртээхэй киинэ сүрэхтэнэр документальный киинэ, ну бу Найба туһунан үгүс дьон бу Саха сирин олохтоохторуттан булуҥ диэн иһиттилэр даҕаны тута тиксии диэн өйдүү түһэллэр, ону Найба бу бөһүөлэгин үгүс киһи элбэх билбэтэ буолуо дии. Аха, онуоха дьэ бу бэртээхэй документальный кино бу киинэ нөҥүө киһи бэккэ диэн оттон эһиги күннээҕи олоххутун, хайдах дьаһанан олоргутун туһунан көрүөххэ билиэххэ сөп эбит диэн мин бэйэм эмиэ тус бэйэбэр билиини иҥэринним. Билигин биһиги көрөөччүлэрбит бу киинэ туһунан кылгас трейлерин көрүөххэ эрэ. Чэрэ билигин Аха, дьэ бу трейлери көрө олоробут уонна бу күннээҕи дьарык уопсайынан саамай бастакы миэстэҕэ турартан табанан дьарыгырыы буолар буоллаҕа дии билигин оттон төһө элбэх табалааххытый ыччат даҕаны дьон-сэргэ уопсайынан төһө хайдах дьарыгыра дьаһанан олороҕутуй Биһи нэһилиэкпит основной хаһаайыстыбабыт МУП Приморскай буолар. Директор Алексей Владимир Владимирович бэйэтин дойдутун туһугар эмиэ үлэлээн хааччы. Блин, 4 тыһыынча табалаахпыт. Кэриҥэ, 4 тыһыынча кэриҥэ. Уопсайа үс стада бар. Онон онно табаһыттарбыт үлэлииллэр буолла. Ото бу Люди море диэн киинэни холобура билигин Ютубка киирэн суруйдахтарына тута көрүөхтэрин сөп дии. Ну ким бастаан бу көҕүлээһинэн киинин устуохха диэн буолланы, кимнээх көмө-тирэх буоллуларый? Дьэ бу киинэни устубут дьон туһунан. Бу киинэ буолла мин киириэм иннинэ уже идеята киинэ баар этэ. Киинэ проект грант кыайбыттар этэ. Киириэм иннинэ уже ол грант киирбитигэр ол хаччына освоениеҕа киирэн үлэлии киирэрбэр баһылыгынан талылларбар ол проегы хаҕаламмыт хаҕаан команда муһан рабочая группа тэрийсэн режиссер булан ол режиссеру кытта үлэлэһэн ол маннык сценарийдаах кини көрүүтүнэн үксүн буоллаҕа дии. Оттон бэйэбит санаабытын этэбит. Маннык буолуохта, маннык көрдөрүөххэ наада, ыалын хоругун. Ыалын хоругун этэбит буллаажы. Хаддах дьоҥҥо тиийиэн наада. Уонна хайдара киһиэхэ маннык ыччат даҕаны киһиэхэ хайдара ылынымтыа баҕайы киинэ бу эстрада ырыаһыта Эдуард Баланов бэйэтэ кини бу хайдара блогерство курдук хайдара бэйэтэ тииптээх маннык көрөөччүгэ бэриллэр курдук те ити киинини. Атын быһыы боллаҕына режиссер көрдүүрбүтүгэр именно ыччакка чугас киһи уолун наада диэн этэ. Тоҕо киһи киһи арастан уолун буолла дии. Киирэн баран документальный киинэ киирэн баран проблема да көрдөрүөххэ хэп, көрдөрүөххэ хэп. Оны арастан ыстуохха хэп буолла дии. Ол иһин болу ыччакка тиийимтиэ буолуо диэммит. Ол иһин аял адамовы хэбилээммит. Уруй аялы ди. Уруй аялы кытта кэпсэтэн хэбилэһэн. Маннык онно хылбытын эмиэттэхпит маннык буолуохтаах диэн ыччаттарга тиэрдии буолуон наада уонна хоту уопсайынан Арктика проблема буолла диччат төттөрү кэлэн үлэлиирэ. Толло ханыыр буолуохтарын сөп. Онотон ити киинэни көрөн баран холобура киһи анаата эмиэ уларыйан сөп эбиттен аха холобура оннук санааҕа эмиэ кэлиэххэ сөп. Хеп бу дьэ табаһыт оһуун дьэ биһиги уолаттары көрдүбүт онно чүбайдык этэллэр Үлэ суох диэн маннык этэр сыыһа дииллэр дии. Бile кыһал үлэ үлэ тиийбэт кыһалҕата диэн этэр наадата суох төптөрүтүн оттон таба баар буоллаҕына ол аата үлэ баар диэн сүбэйтик эттилэр уонна табаһыттар сүлүөттэр сылын аайы ыытыллар эбит. Бу аха бырааһынньык эмиэ үчүгэй көрдөрдүлэр. Ас, төрүт ас, таҥас, сир аһа, балык буоллун дии уонна үчүгэй олох төрүт таҥастаах иһин барытын көрдөрөллөр эбит. Ону табаһыттар сүлүөттэрин туһунан. Табаһыттар өлөттөр оттон бүтэһик мин кэлиэм иннинэ тоҕон сылларга буолбута. Биһи селенньэбитигэр Найбаҕа. Ол гынан баран бу кэнники биһи табаннан дьарыктанар дьон олохпут буллаа дии. Оны хадда хөлүөтэ суох буолуохтаахпыт диэн. Киирбит дьыһылбар хөлүөттери биппит. Онтон буоллаҕына төлө кэнниттэн бу ковид буолан хаалла дии. Ковид иин биһине карыт арыйтаатан онтон быйыл хин биир кыратык хөлүт буолан ылар гына хин биир тэрээһин ыытар бу буола. Аҕынныбыт даҕаны. Ити киинэҕэ даҕаны көрдөххө, били төһө даҕаны бурҕалааҕын иһин олох били кумаахы олох көтө сыһа-сыһа били ыллыылларыгар уол үчүгэйбэтик төбө ыйынньахтахханы ыллаата, хайаата чуустан сэргэх бөҕөтө. Аны туран төрүт тылы бу эбээннии тылы сөргүтүү, уопсайынан тылы үйэтитии, харыстааһын, оскуолаҕа үөрэтии хайдаҕый эбээннии тылы? Эбээннии тылы биһи оскуола үөрэтэллэр. Учутал бар. Ол гынан баран хаҥарар киһи суох дэриэбинэҕэ. Цивилизация күүһэ ону Хэбиэскэ үһүс саҕана улаханнык күүскэ араас омук кэлэн үлэлии сылдьыбыт буолан, уопсай тыл, хаҥара тыл, нуучча тыла уонна саха тыла буолан хаалан, бу эбээн тыла сүтэн хаалбыт, билиэн хаалбыт. Оттон холобура саха тылын ордук үчүгдүк баһылыыллар быһылаах дии сахалыы. Баһылыыллар. Ол гынан баран мин өйүм тухары сахалыы хаҥарабын дии саныыр этим. Аны бу бу ЕГУга үөрэнэ кэлэрбэр сыыс тыллардаах эбиппин. Эбэннии быһылах диэххэ. Дьон өйдөөбөт. Сөп. Ону отон үөрэтии чааһыгар олохтоох бу эбээн тылын үөрэппит игин учууталлар үөрэтэр, идэтийбит учууталлар үөрэтэллэр буолла уонна Эдэр кыыс үөрэтэр билигин. Онно эбэннии бу урут буоллаан эмиэ хүтэн турда эбэннии олох үөрэппэттэр этэ. Предмет курдук бэриллэр дуу эбэтэр Предмет курдук бэриллэр. Уопсайынан үөрэппэттэр этэ оскуолаҕа. 2000 киинэ кэпсииллэр. 2000-лары сылларга хаҕаланыытыгар онно үчү проблеманы туруорсаннар. Оннук тыл баар буолуохтаа үөрэтиллиэхтээх диэн билигин үчү үөрэт уже предмет курдук киирэн кружок им буолбатах. Предмет курдук эбээн тылын хайааннар билин үөрэтэллэр. Оттон дьэ ыччат кэлии учууталлар төһө элбэхтэрий кинилэргэ аналлаах туох программа баарый? Оттон кэлии учууталларга программалар билин земский учитель диэн программа бар. Онон буллаҕына кэлэннэр быйыл буолла квота көрдүлэр. Химия, биология, география учууталыгар. Онон ол ким эрэ үлээн адыйар буоллаҕына Ол квота 2 мөлүйүөннээх квота бар. Ол онон конкурска хайааннар, хапсаннар кэлэн үлэлиэххитин сөп буолла. Аа, чө түгэнин туһанын билигин эдэр холобура үөрэхтэрин. Хаҥа оскуола үөрэҕин бүтэрэн эрэн ити баһалыыр буоллаххытына баһаалыста билиэххитин сөп. Интернекка сайтка булуоххутун сөп. Ханна нэһилиэк таадырын, школа таадырын билигин барата доступный. Информационный доступка барыта бар. Отатын специалистерге холора жаһалтаға бу туққа доруобуйа харыстабылыгар деген онны специалисттер бааллар. Там быраас анаабыттара. Ол гынан баран тас омук дойдуттан диэххэ да. Бэйэтэ Россия гражданнара, кыргызтар. Кыргыз бырааһа кэлэн үлэлии олорор. Там дьигине бэйэбит саха сириттэн эмиэ кэлэн ыччатарбыт кэлэн хоту дойдугутун сайыннаран хоту дойдуга бэйэҕит эмиэ лептаатын киллэрэргит буоллар үчүгэй буолар буолла. Дьэ, онто дьэ туризм сайдыыта хайдаҕай? Киинэҕэ көрдөххө холобура Кореяттан бу наука доктора кэлэн эмиэ күлэдии сылдьар быһылааҕа этэ дьэ. Итиннэ буоллаҕына Булуҥ оройуонугар выездной туох буолбута выездной артистический международная школа диэн бар дии. Бу отуртаатар эллибитэ. Ол школа выездной заседаниета буолбута, онно Кореяттан президент Корея президентин советнига арктическай экономикатын советнигатын советнига кэлэ сылдьыбыта. Ону ыалдьыттаан, эргээн, тириһиргээн кэлэн барбыта. Ол онно эмиэ Харулахха выездной буолбута. Ол Найбаҕа. Найбаҕа выездной буолбута, онно биһи буоллаҕына туохпутун Бэйэлэрэ интириһиргээн иин туран кэлэллэр бараллар. Туристар сылдьаллар, булт туризма бар. Булт туризма бар. Кэлэн ыалдьыттыыр да дьоннор бааллар. Хиринэн зимник барар биһиэхэ, республиканскай хол бар. Онон ичи масыналаах дьоннор араас куораттартан тас Россиябыт, дойдубут араас хирдериттэн кэлэн ааһаллар. Toyota компания бээтин да внедорожниктара ааспыттара. Чэнник элбэх. Байкалтан кэлэллэр, туохтан кэлэллэр. Былырын Казахстантан кэлэ сылдьыбыттара уолаттар. Икки массыынаннан. Эмиэ интэриэһинэй этэ, эмиэ бэйэлэрэ баҕаран туран. Бу муораҕа кэллибит диэн киэн туттаннар былаах анньаннар, хаацка түһэн. Опыт миэхэ кэллэххэ Алматыга кэлэ сылдьар биһиин көсүөхпүт диэн эмиэ үчүгэй раз туристар Хайалардаах ти уонна дьотон бу үчүгэй бэйэтик үчүгэй маннык үгэс баар эбит ыччаты кытары эти комсомольскай хайатын дабайар эбиккит оҕолорго аналлаах туспа хайалаах эбиккит он тэҥэ альпинизм даҕаны сноуборд дьэ уопсайынан бары өттө баар диэн көрдөрдүгүт. А, бар. Тула ту биһини уопсайынан Найбинский кряж это начало тух Берханскай хребет хаҕаланыыта. Исинтэн хайалар хаҕаланаллар. Бу Өмөкөөҥҥө тиийэ. Өмөкөөн хайаларыгар ити Өмөкөөннөр билэллэр. Үрдүк хайалар Муомаҕа. Өмөкөөҥҥө ол хайа биһигиттэн хаҕаланар. Ол хайа хаҕаланыылара. Онно наһаа ол икки тыһыынчанан да буолбатар тыһыынчаа тиийэр туохтардаахпыт, үрдүктэрдээхпит. Онно киһи үөһэ тахсан хэп комсомол хайатыгар диэн ичэ биһи ыччаттар тахсабыт. Ары үрдүк оҕус кирдик. Онно интэриэһинэй пик курдук, хардары иннэ курдук. Киһи үрдүгүн чувствуйдур. Дьэ олус бэртээхэй. Көрөөччүлэрбит эһиги дьэ 32 11 66 32 00 66 нүөмэрдэргэ эрийэҥҥит кэпсэтиигэ кыттыһаарыҥ. Билигин биһиги кылгас рекламаҕа тохтоон ааһыахпыт. Найба бөһүөлэгин туһунан кэпсэтэ олоробут. Кыттыһаарыҥ. Күндү көрөөччүлэрбит, эһиги кэпсэтиигэ кыттыһаарыҥ 32 11 66 32 00 66 нүөмэрдэргэ тэтим чааһыгар ыччат ыллыга биэрибитин салгыы ыытабыт. Биһиэхэ Булуҥ улууһун Найба бөһүөлэгин баһылыга Василий Михайлович Баланов кэлэн ыалдьыттыы олорор. Дьэрэ биһиги тута биир истээччибитин быһа сибээскэ холбуубут. Уонна кинигата кэпсэтэбит. Алло, дорообо, истэбит аха. Ити таба иититтэн өссө тугунан дьарыктараҕытый һылгы ынах сүөһү ииттэллэр да. Булуҥҥа основной туох буоллаҕына дьарыктанар туох таба буолар. Быыкапка балыгынан дьарыктаналлар. Уонна Борҕоҥ диэн хоҕуруу дэриэбинэтигэр ынахтар. Ынахтаахтар. Ата биһиэхэ буолла таба баар уонна сылгы бар. Сылгы бар диэтибит. Дьэрэ өссө биир эмиэ истээччибитин тута истэбит. Алло, үтүө күннэн дьэрэ ыйытыгын. Аха. Дьэрэ баһылыкта маннык ыйытардаахпын. Бу бэйэм куорат олохтооҕобун. Аҕын сыллардаахха хара уолаах диэн буттан айба. Хэпэ, оннук. Вот хара уолаахха тиийэ сылдьыбытым. Онон дьиктиргээбитим диэн балыкпыт бүтэн хаалбыт этэ. Ону өй Нохолорун балыкта аҕалар ити. Ону уолбут матасыылга олорор. Муораҕа тиийэр, муора кытылыттан Ньебаттан балыгын аҕалан коляска төрүгээн кэбиһэр, ону биир аҕалар. Ону иһиибит. Наһаа үчүгэй этэ. Бу эбээннэр, эбэҥкилэр алфавиттара туспа дуу, саха алфавитын кытта биир дуу? Ыйытыым оннук. Саха алфавитын кытта биир, ол гынан баран туспа кыра буквалар бааллар. Эмиэ эти х, эти э, дж диэн тутталлар. Ол гынан баран эмиэ кыра туохтаах, нюанстаах. Кыра. Сөбдер оттон истээччилэрбит олох эрийэн эрэллэр, өссө биир истээччибит эмиэ истэбит. Алло, дороба. Алло. Аха, сөп, өссө эрийээриҥ сөп. Билигин оҕо уһуйаанын туһунан кэпсэтиэххэ. Тугутчаан диэн оҕо уһуйаана баар эбитчи. Төһө оҕо билигин баарый? Хайдах? Тон дьыссаакка билигин хүрбалта оҕо бар. Бүгүн күннээххэ. Элбэх диэххин, элбэх буолбатах, аҕыйах диэххин оҕо бар буолла дии. Оҕо бар буоллатын кэскилбит буолла дии. Оҕо хас да оҕо бар буоллун биһи олоруохтаахпыт, оҕо туһугар үлэлиэхтээхпит. Оннотон бөһөлөх тыыннаах болор буллаа дии. Бу ыччат түмсүүтүгэр төһө опсанын түмсүүлээххитий, төһө мустаҕытый, киинэҕэ көрдөххө волейболлуугут, ону волейболга чөбайтык били команданан арахсан баран ким хотторбут команда ол киэһэ тута муостады хууйар эбит дьон эн чөбайтык бэйэҥ эмиэтэн турардааххын ди манна баһылык баһылык солбуйааччыта индиэн буолбаппыт биһи манна бары биирбит диэн. Антон волейбол биһи волейболга оскуола залга сылдьабыт. Министерство образования бирикээһинэн ыччаттары бу көҥүл спортзал хопполла бөһүлэккэ школа спортзалга көҥүл биэрбиттэрэ. Ону оскуоланы кытта сөбүлэһэммит нык быраабыла киллэрбиппит бэйэбитигэр. Кинилэр эмиэ биһи спортзала тэпсэбит буолла дии. Оскуола кэнниттэн уйан бараллар, онтон биһи киһи кэлэн анньыбыт, онон тэпсэн кээһэбит, аны Аны ким хуярый диэн вопрос аны. Аты хаттарбыт команда хуяр булла Ким да буол, глава да буол, туох да буол. Оннука. Күлө үөрэ үчүгэтик сууйа сылдьаргыт ол Люди море диэн киинэн эһиги YouTube каналга тута киирээриҥ бу биэри кэнниттэн уонна дьонно сиһили көрүөххүтүн сөп. Билигин биһи истээччилэрбитин быһа сибээскэ таһаарабыт. Алло, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Эһиги такыбы Булун улууһун кинээһэ Василий Михайловы уонна Витача Ньургуяна Васильевна бу сааскы үтүө күнүнэн эҕэрдэ буолуохтун. Махтал. Уус Алдантан Сандаман Дьяконов. Саҕа киһитэ буоларын быһыытынан хоту дойдуну кырдьа сааскы көрбүт киһи диэн. Ити кыбытан эттин дии, туристар олордобут диэн. Төһө сууккаҕа төһөнү төлүүбүт? Диэн боппуруос. Иккис боппуруон буоллаҕына, дьэ, сэбиэскэй кэмҥэ олоххут ыарахан этэ. Билигин дьэ депутаттар, тойоттор дьэ Арктиканан көмө бөҕө дииллэр. Дьэ, бу пенсионердар дьон баар буоллахтара дьэ. Уонна нэһилиэккэ ити түөрт сүүсчэгэ диэтиги. Итити уонна бу толору хааччыллыылаахха биһиги босхо киллэрэҕит дуу, биһиги тойотторбут курдук биэһиннээх уонна тыһыынчаны төлөттөрөн куохааллыы олороҕут дуу. Махтал. Махтанабыт дьэрэ тута иккис ыйытыыбытын эмиэ бастакы ыйытыытыгар өссө биир истээччибит эмиэ таһарык. Аха, сөп, арахсыбыт диэтилэр дьэрэ. Бастакы вопрос көтөбүн. Төһө болары дии? Туристары. Туристарга. Олору олох хыналах куорат чэчэтин хаҕа буолуон хэптии саныыбын. Ону биһи улахан улахан ол трехзвездочный гостиницалар хуохтар ону мин санаабар икки да тыһыынча иһинэн олорор буолуохха хэптии саныыбын. Онтон буолла холл буолла кырдьаҕас саастаах дьоннорго. Билигин буоллаана субсидированный туохтар бааллар, миэстэлэр бааллар самолеттарга. Икки компания иккеннерер полярные авиалинии, авиакомпания Якутия субсидийнер рейстер баалла 12 тыһыынча билет булуохха сөп. Онто бу Булуҥтан Найбаҕа төһө тэйчиний? Булуҥтан Найбаҕа билигин кыһын кыһын буоллаҕына республиканский холл бар, зимник ырастанар. Онон киһи техника булан массыынаннан да вездеходунан даҕаны кыра да массыынанан тиийиэххэ сөп Найбаҕаллы. Сайын булла вертолет сылдьар нэдиэлэ Булуҥтан Найбаҕаллы. Тиксииттэн Найбаҕаллы. Дьэ. Нэдиэлэ вертолет сылдьар. Отон бу турист киһиэхэ күлэдди барар киһиэхэ ханнык кэмиэн сүбэлиҥ Кыһынын ду сайынын ду хайа ордугуй? Ханнык кэмин ордук талан Хамай тыала хуох бириэмэ диэххэ дьэ. Сен погоданнан көрүөххэ. Погоданнан күһүн туох кэнниттэн тоҥоруу хаҕана сылдьыахха сөп подлённый рыбалкаҕа. Ону дьүкээбиллэри көрүөххүтүн сөп. Кэрэ көстүүлэри, дьэрэкээн кэрэ көстүүлэри. Ол кэнниттэн хараҥа түүннэри, интэрэрги булха хараҥа түүннэри көрөн кэлиэххитин сөп. Декабрь хаҕана да. Тыал иннинэ. Январьга бурҕалар. Февральга дьүкээбиллэри көрө кэлиэххитин сөп. Онто дьүкээбил олох киэһэ да. Бурга да көрө кэлиэххитин сөп. Арчанда бурганы да көрөлүк буолуохтарын сөп буоллаа Онтон билигин уже подледная рыбалка хас уже туох айан стада любое время тиийиэххэ сөп. Хата баҕар тиийбиккитинэн табаны көрүөххүтүн сөп. Табаннан хата аһылыккытын сөп. Бураннарынан араас снегоход арааһа элбэҕин Викинг диэн, Ямаха диэн, ол финляндскай омуктара туохтара буран да баар, табаннан даҕаны хайыҥҥы бириэмэ квадроциклларынан да күүлэйдиэххэ сөп. Киинэ барыта көстөр, аны YouTube каналга көрөҥҥүт, эргиир буоллаххытына онтон көрөн бараҥҥыт интэриэһиргэтиэххин сөп. Ата биһиэхэ буллаҕына ол Арктик бир диэн туох баар экскурсиянан дьарыктанар тэрилтэ баар, онон Найбаҕа. Ол ону интэриэһиргээн көрүөххүтүн сөп интернеккэ эмиэ ситимнэригэр бар, социальнай ситимнэргэ эмиэ бааллар. Отон хаалыктаах хаамыынан дьон-сэргэ ордук дьарыктанар эбит. Холобур, ити аҕам хаастаах дьон, орто даҕаны хаастаах дьон. Онно ыччат ити волейболлуур, спортунан дьарыктанар диэтибит. Өссө туох дьарык баарый? Отон тыа киһитэ үксүн айылҕаҕа олорор. Эчи биһи үксүн айылҕаны кытта хэбээстээхпит. Балык Тынабыт, көҕүлүүбүт, күлэдиибит, сукпут эмиэ наһаа хааччыллан олорбоппут. Туохтары булабыт. Көстүү элбэх. Хаһан даҕаны бүппэт, ханнык сылдьар сирдэрбит, бэйэбит даҕаны хитэй көрөлүк айылҕалардаахпыт. Ол иһин сылдьар сирбит элбэх. Ото интернет хибээс тематыгар хайдаҕай? Интернет хибээс тематыгар буллаҕына Ростелеком Tel Intel диэн Wi-Fi үс точкалара бааллар. Wi-Fi нэһилиэнньэҕэ тарҕатар. Бэйэҥ киирэҥҥин телефоҥҥун регистрацияланан учет личный кабинетин оҥорон Tel Intelга киирэн РЦИТ кэнэ бар уонна ТЦТР Wi-Fi диэн бар. Үс үс Wi-Fi талан сылдьаммыт ким төһө хаддах туттарынан тариф араас араас буолар. Онон туттаммыт үксүн хэбилээн РЦИТ Wi-Fi тутталлар уонна Tel Intel тутталлар. Ити уонна киинэҕэ мин тугу интэриэһирги көрбүтүм ити табалары ааҕаллар диэ харааллааһын диэн диэн олох үөһэттэн көрдөххө били олох бабочка кынатын курдук көстөр эбит онутун бэйэлэрэ олох маннык ааҕалларыгар туспа ньымалаах буолаллар эбитчэ. Нук ити былыр былыргыттан уже хайаамбыт туох ньыма Ол иһин ини билин даан тутуһабыт. Хараҕынан табаны иитээнине ыйааһыннарын ылан, хааннарын проба ылан, тугуттарга вакцина хайаан туруоран тем хас биирдии биир сааста, икки сааста, үс саастаах, түөрт саастаах хорой буур инне барытын араараллар. Оны ол иһин инник хосторунан да хайыын, тугуттары эмиэ вакциналыын, хаан ылаҕын, анализ пробалаҕын. Тенни элбэх мероприятие элбэх комплекснай. Инне биһиэхэ улус хамыһыйата барата үлэлиир. Үлэлиирди. Сөбдөрө истээччибит биһиэхэ кыттыһар 32 11 66 32 00 66 нүмердэргэр иэххитин сөп. Алло, истэбит. Дорооболорун. Дорообо. Дорообо. Итиннэ ити хара улаах кематанай бады. Да, хара улаах. Туох ньиэппэни бултуут да билигин. Урут бултуулар этэ. Булт. Ньиэрпэни дии. Оттон ньиэрпэни түбэстэххэ хайыллар булла. Лицензия ылан баран. Бар боҕо ньиэрпэ бар. Ньиэрпэ баар, тюлень баар. Хайын дельфиннэр, белуга диэн дельфин сылдьар. То лицензия бырааба тугу хокуону кэспэккэнэ тугу барытын ылыахха наада. Аны буллаххына бултуллар бул. Булчуттар кэлэллэр. Би үксүн туохтар хапкос үлэһиттэрэ дьарыктаналлар булунна. Сөп дьэ уонна иистэнньэҥ маастардар олох чубуку тириитинэн сон, унтуу тигэллэр эбит, симэх арааһын тигэллэр эбит, уонна дьэ утуйарга аналлаах били мөһөөччүгү оҥороллор эбит, ону ордук табаһыттар элбэхтэ хакаастыыллар быһылаах били ыстааны бу өттүнэн тиэри кэтиэххэ сөп, биир да өттүнэн кэтиэххэ сөп диэн булчуттарга били түүнэн тилэҕэ оҥоһуллубут унтуу этэрбэс эмиэ баар этэ били атах суола хаалбатын курдук иин диэн Иистэнньиннэр диэн ичи туспа туох диэххэ хайысха хылай ди. Инен олоруохтуха наада, инен тыынаныкка наада. Ити наһаа ыарахан үлэ. Олох имитен хайаан. Тириини маннык кырыйа олорон, хайыы олорон да имитен. Ичинник туох уже почти хаалбатах диэххэ. Илииннэн маннык выделкалаан былыргылыы тыс имитэн, тириини имитэн диэн. Тириини имитэр диэн киһи илиитэ кыайыан ыйын наада. Ичинник дьоннор народ маастардарыгар киллэриэхтээхпит даҕаны. Ону миттэ биһи ничи үлэни ыыта сылдьабыт, ону народ маастардарыгар биһи олохтоох туохтарбытын тигиннэн дьарыктанар дьоннорбутун бэйэ-бэйэҕитин көмөлөһүөхтээх буолла. Мастер-класс, үөрэтиһии, хайдара билиман көлүөнэттэн көлүөнэҕэ берсии, инде куду баара Клубпут иһигэр оннук туохтар буола тураллар. Обмен опытом эдэрдэри чугаһата сатыыбыт нэдиэлэҕэ бэргэһэ тэтигэргэ онтон оҕуруоннан хайыллар, тириини хайыллар. Тэнник Аны хас биирдии оһуор бэйэтэ туспа суолталаах игин буоллаа дии Аны бэйэлэрэ үөрэнээччилэрдээхтэр. Эдэр ыччаты чугаһатан маннык имитэргэ, унтуу тигэргэ, хайырга үөрэтэ олорор буолаллар. Дьэ. Ботун Василий Михайлович эн бэйэҥ тускун эмиэ кэпсии осур бириэмэ бүтэр чугаһаан кэлбит бэйэҥ бу Найбаттан төрүттээххин. Мин булла Найбаҕа төрөөбүтүм. Найбаҕа улааппытым. Оскуоланы тиксиэ билэрбитим, ол гынан баран бир найбабар кэлэн дойдум дьоно ыҥыраннар үлэлии үлэлии. Төһөр буолан баһылыктаабытыҥ? Найба баһылык 2017 сылга баһылыгынан анаммытым. Талыллыбытым. Ананым да талыллаам дьэ. Талыллыбытым онно бу билиҥ түөт болла буолан эрэр үлэлээбитим. Сөп онно дьэ өссө төгүл истээччилэргэ уопсайынан Саха сирин олохтоохторугар бэйэҥ бу бөһүөлэгин аатыттан диэбит курдук хадыр этии, ыҥырыы, баҕа санаа уонна то учуталлары эмиэ түгэнинэн туһанан ыҥыр. Атын кырдьык Арктика кадровай туох проблема голод диэн бар дии. Ыччаттар ити киинэни көрүөххүтүн наада. Люди море диэн эйиэхэ анан оҥордубут. Бу центральный райоҥҥа үлэлиир ыччаттарга. Хоту дойдуга олоруохха сөп, үлэлиэххэ сөп. Туох даҕаны ыарахан суох. Просто баҕарыахха наада, көрүөххэ наада. Романтика. Онон дьэ кэлиҥдэн ыҥырабыт. Аха, сөп дьэтон Василий Михайлович бүгүн биһиэхэ кэлэн ылдьыттаабыккар махтанабыт. Оннотон бу эн этерин курдук баҕа санаа туоллун. Онно биһиги көрөөччүлэрбит тута эһиги бу биһиги биэрибит кэнниттэн Люди море диэн ютубка суруйаарыҥ уонна бу киинэни найба туһунан киинэни хайаан даҕаны көрөөрүҥ диэн ыҥырабыт. Билигин кылгас рекламаҕа тохтобул, ол кэнниттэн биэрибит иккис чааһыгар барыахпыт. Күндү көрөөччүлэрбит, салгыы ыччат тыллыга биэриибитин ыытабыт. Билигин биэриибит иккис түһүмэҕэр хассын кулун тутар сүрбэ бэһис кинигэр Сахабыт сирин кинотеатрдарыгар Миигин кытта үҥкүүлээ диэн ааттаах бу ыччат дьон устубут киинэлэрэ таптал, саас уонна да атын бу темалары хабар киинэ хассын сүрэхтэнээри турар. Онуоха дьэ биһиэхэ киинэ режиссера Никандр Федоров уонна бу киинэҕэ оонньуур уолаттар Перфиль Чупров уонна Айтал Слепцов биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыы кэллилэр. Үтүө күнүнэн уолаттар. Үтүө күнүнэн. Аха. Дьэ, оттон хассын киинэҕэ сүрэхтэнээри турартын долгуйуу олох күүстээҕэ буолуо дьэ, Никандр. А, долгуйан булаайа. Хайдара хороор түүн хуттан кэлэҕин или олох асы да бес аҥаргын хуттан кэлэҕин. Дьэ, маладьыастар. Отон предпоказ буолбута. Буолан аха, Бастакы иһин сана дьон ханаатайыныттан эттэхтэрэ диэ. Этен аха. Оттон бастакы туругунан хайдаҕай? Оттон билигин этэҥҥэ курдук. Наһаа барын этэн кэбиспэккэрэ диэн. Аха, оттон билигин этэҥҥэ курдук, онтон онтон наһаа туохтаан да эппэккэбит инник реакцияны кэтэспиппит хайда эрэ. Оттон бэйэбит ол үлэбитин хайдах баары баарынан бэйэбит чиэһини билэбит, хайдах реакцияларын инник хин хэрэйэр этибит маннык маннык буолуо диэн. Кэтэспиккит туола турар диэ. Отон Никандр эн бэйэҥ бу киинэни уруккаттан интэриэһиргиигин, устаҕын, бу киинэ идеята тугуй, санаата уопсайынан дьара киинэ туһунан. Мин буллаҕына Уус Алдан бэйдиҥиттэн сылдьабын. Уонна олоҕум барыта ол сааскын онно ааспыта. Уонна башы кыра сылдьабыттан киинэ устар этибит манна уонна биирдэ буоллаҕына пока киинэнэн олох дьарыктаныам иннэ онно дьарыктанар этибит уонна биир киһини көрсүбүтүм кырдьаҕас киһи уонна онно уже тэттик киинэлэри устан бүппүппүт. Э, уруккаттан тэттик киинэлэри устар этибит. Онтон оҕолор буолан. Онно уже Тол бэҕэ тэрискитиэр оннук. Во оннук курдук. Онно биирдэ буоллаҕына уже ким биир оҕо санаата арый даҕаны меркантильнай соҕус буллаайа. Билигин быраан кэспиппит ол дьыалабытын. Уонна биир киһини көрүстүм кырдьаҕас онно Никандрен дайын диэтэ оннук. Таажык онньуу дьабыт. Онно тохтотон эттэ Никандрен бу жаан дайын аха мин ийэ курдук. Ону уллаҕына аха мин ийэ эн киэнэ дьарыктаммаккын дайын диэтэ. Аха хоох ону хоох ону хоох диэбитим онно. Хоох дьарыктаммаппын уже эн диэ курдук эппитим ону Ээ, мин эйигин манна суох дии санаабытым диэн диэбитэ. Уонна эн ханна киинэ дьарыктан буола ыраах барыан этейин диэбитэ. Ону хайда эрэ ээ, ээ дии санаабытым. Уонна Санааҕар санаа күүскэр күүс эттэҕэ дии. Уонна бараабытым уонна. Уонна дьиэбэр түүнү уота куйдаабытым аны. Хин толкуй. Бу оннук курдук. Онтон буллаҕына бу киинэни иккис курска э Битэ курска сылдьаммын санаабытым. Уже оннук тун улахан олоххо таххан эрэбин уже оҕо сааһым бүттэйэн. Онно эрэ Битерим хаана хүббе бир хүббе килээтим онно. Онно сценарий хуруйан хаалаабытым атак иккис курска иккис курстан хаалаабытым теттик кинорустан культура колледжер. Ото кинебит туох туһунан кырдык таптал туһунан де? Кине бу оҕо саас туһунан, таптал туһунан уонна бу оҕо сааспытын умнумуоххайын, бу бэйэбит бириэмэбитин умнумуоххайын диэн Дьэ курдук киинэ. Сүрүн сыала соруга диэ. Оттон дьэ сүрүн оролго бу Айтал Слепцов биир сүрүн оролго оонньуур буоллаҕын диэн бэйэҥ культура колледжыгар үөрэнэҕин да устудьуоҥҥун? Ээ, бүтэрбитим колледж культуры. Аха. Былырыын сайын бүтэрбитим. Аха. Бастаан колледж культуры үөрэнэ кэлэрбэр Никандр миигиттэн Бииргэ үөрэнэҕит дии. Ах, кини улахан курс этэ. Миигиттэн кыра курс. Кини төрдүс курс, ону мен бастакы курс булааммын. Аны кэлэбин бастаан общага киирбитим иин. Ону хотуйум буоламмын типа хотулар хайыллар ба. Маны ыраахтан сылдьар бастакы курстар общага киллэрэллэр инже кутигин. Аны киирбитим. Аны Никандр баарытаны монтажты олор тугура оҕо саас диэн короткометражка атын булаата да. Оны киин устаан да энжиим. А устауна энжимите. Да мен артист булкум барам да мине мен устар энже дегене да хана. Сөп сөп сөп. Мине мен канар кино устар ана энже бит муну. Онда кингом там. Киһиң өйдөөн хаалбыт. Устоо энже. Онтон хас сыл буолан баран оччоҕуна уһуллугутуй? Антон ерне хачамын армия барбытым. Армияттан кэлэрбэр эн барбытыҥ дии армия дьэ. Онтон армияттан кэлбитэ кыһын аны көрсүбүппүт иньэ онтон биирдэ ыҥырбыта. Ким эрэ уонна хаска кимдэ эппитэ буолаата да. Биир табаарыспыт биир табаарыспыт эппитэ ону типа киинэ киин устаар сылдьар диэбитэ. Ээ иньэ онтон онтон ыҥырбыта. Ыҥырамма сценарий көтүрдэҕэ дьэ. Көтүрэн Тута бу оруолгун ылыннын дуу, атын оруолу биэрээри гыммыта дуу? Сразу, сразу Тута барол. Тута. Бэҕэр төһө чугаһый? Бэйэҥ майгыгар сигилигэр бэ сен бэйэҥ уобараскар чугас да? Чугас миэхэ дьэ. Чугас. Чугас дьэ. Сөп дьэ. Көрүөхпүт хасын оттон перфил, аха, перфил Чупров эн кими оонньугунуй? Мин кесиктен ол оонньугун. Аха. Хада оҥорбутун кэсари. Аа, хайын манна коракка хааламмын лэйи жуутум. Онно Инстаграмҥа көрөбүм. Онно коракка уолаттар баарыйын диэн Айталик таарбыт этэ. Мин Айталик кытта колледж культуру тарсаа дьаммын билсибитим. Анна колледжин оҕото бодахпын. Ай атын Аны хайынга биремэ анны хайыжым таарбыта Инстаграмҥа. Ону көрөн бараммын хоруйбутум. Аны эппитэ. Аа маннык маннык баарыйын диэбит. Харазы кэспиппит телефоннааммыт. Аны да асын харазы кэл диэбиттэрэ. Мин соһуйа албытым. Дьоммор аразы биллэрбитим эппитим. Аны дьонум харазы үөрбүттэрэ. Мин кырдахпыттан киинэ оллукум баҕарар этим. Ээ, рукатын налаа тинге. Ханны көрнәгән чона? Мин битэрбитим. Аха, то ханныгы? Мин электрик кеним битэрбитим. Ээ, ола хатын культура эм булбата Культура Адай пулана бу Филик бәзин туар наһаа бастар. Хадыр маннык Гитана айтын кийгилени. Эйэҕэ сигин оруолу оонньугунда. Табаарыһаҕын иинда. Айтал табаарыһаҕын иинда. Онтон харазы нам улуугар Никольскайга хасыҥ мантан хакайбын хомунан хайаамын айнаан тиийбитим. Таали уолтар хөтөлээннэр олох чинээх курдук хөтөлээн кэдэһэн олорбутум тиэн хаддар аамасан рыжейда. Тиэбей харазы ужинга тиийбитим дьэ. Аны бу олорон билсиспит хаябыт. Онтон дьэ оннук ол ол же киһи съемка буолбута буолаах дьэ. Ол же Ол же киһи Ото бу киинэни уопсайынан ханна уһуллугутуй, ханна кэрити намҥа диэтигитта, уонна төһөр кэмҥэ уһуллугутуй? Нам улуугар Никольскайга уһулбуппут. Матрастарга туя-туя килип тугун була-була ийэ курдук. Онна тым мин санаабар билиҥҥи көлүөнэҕэ арый даҕаны чэпчэки дьаһаныын маннык арый даҕаны маннык киинэҕэ или маннык туохха онньуур дии саныыбын. Тоҕо этэргин урут курукаттан чугас соҕустар маннык туохха бу киинэҕэ уонна мультик көрөннөр аниме көрөннөр диэххэ Ото уонна эн холобур бу бэйэҥ доҕотторуҥ диэх курдук буолан таххары да уонна бары тэҥ хассыылаахтаргытта атын холобур тэҥ улахан разница суох. Улаата эдэр дьон эдэр ыччат устубут киинэтэ буолар буоллаа дии. Билигин буллаҕына бу холобура атын сүрүн герой кыыс туһунан кэпсээтэххинэ кимий? Сүрүн герой Саина Иванова бу Айталы кытта үлэммитэ дэҥҥэ. Бастаан разы кэсэппиппит уонна Саина буллаҕына уже маннык сценарий аахтабыппыт, кэсэппиппит, ону сөбүлэспит онтон наһаа эппиэтинэстээх диэн бастаан аккаастаммыта ийэ. Онтон уже маннык хин ари ари даан толкуйдаах киһи оннук гынар. Хара золох аха аха индия курдугин хаябат. Онтон Бу экраҥҥа көрөбүт дии Сайынаны уонна тикра эрдэҕинээҕи уобараһа быһылаах. Онтон ынык элбэх маннык бу сайсары оруолугар буллаҕына кыыһы көрдөөбүтүм. Маннык холобура омуна эттэххинэ автобуска или улусаҕа короче маннык майгынныыр и маннык бэйэм маннык бэйэм оҥордоом дьэ обраһы. Онно майгынныыр кыыһы көрдөхпүнэ автобуска улусаҕа эккирэтэн тиэбин. Онно улаан эккирэтэн тиэбин онно дорогой дорогой диэн жестко соһуйалаллар диэн улаана мин режиссербун кино стара дьон эйигин ролга буруолуохпун баарабын диэн ону улаана Чүү инде фат көрөлөр. Хайда кыз хөбүлэспэтин нуччалыы. Хин кайыллар интерегирлер де. Кас кыз кондук тохтон тохтотоңун ыйыттыгыны. Те явно үс төт бар. Онно сайынаны көрсө иликкин билбеккин. Хо, онно билем бо. А, кастаабытыгар. Аха. Оны дальше рөкө жатам же. О кайттен тын социальный сети сеть билин сетим наха тох популярный же хабаны. Онук Кыыс арааһа онно буоллаҕа. Во, оннук оннук кэпсэтэн хайаан үстүөт диэн диэнкэ баара. Онтон ровно чэ биир главный героиня табыппыт, онно ровно бу бараары турдахпытына хасын бараары турабыт көрөр. Ону аккаастан кэспит короче. Ону улаана сир халаан ардыгар башы бэбит туох була саҥа хаалаан эрэ дьоммут туора оннук непрофессиональный дьинээхти непрофессионалы буолаппыт дии. Ол оннук курдук дии санаабыта буолуо баҕар. Оччо бачча хэҥээрбэтэ диэх курдук. То маны самодеятельность курдук санаабыта. Ачча иһинэттэн арыймар тоҕо. Токучу үбүлээһин өттүнэн хайдаҕай? Туох өттүнэн? Киинэҕэ үбүлээһин. Хантан спонсор буллугут? Кимнээх көмөлөстүлэрий? Бэйэбит хаччыбытынан буолбуппут. Ону бастаан бэйэбит хаччыбытынан баран бараммыт бу историяны кэпсээн кэбиэм ха. Онтон буллаҕына бу Айтал Айталга эттим хайдар гыныахха кыыс булуохха наада диэн он харазу сайынаҕар ыйда онно хайына положение өйдөөтө уһалаах онно харазы хаябыта ийэ Хөбүлэстэ харазы хөбүлэспитэ онтон туох даҕаны бастаан буллаҕына инвестор спонсор иин көрдьүһэтаабытым Вообще булбатаҕым уонна любой туох кыах баарына иһин биир устар диэн сыаллаа этим. Уонна бу хамаандабын тэрийэн барбын барбыппыт Нам улууһугар. Уонна антах тиэммит чэ Дьэ уонча хоннубут буолаах, онно хаччы бүтэ алла. Ээ, дьэ, ол туһунан салгыы кэпсэтиэхпит Рахип Никандр. Билигин биһиги кылгас рекламаҕа тохтоон ааһыахпыт. Дьэ, онно салгыы бу киинэ хайдах быһыылаахтык бу бэйэлэрэ дьаһаммыттарын туһунан уонна уопсайынан киинэ туһунан саундтрек туһунан кэпсэтиэхпит. 32 11 66 32 00 66 нүөмэрдэргэ эриэҥҥэ тэһиги санааҕытын эмиэ этээриҥ. Сарсын кулун тутар сүрбэ бэһис күнүгэр миигин кытта үҥкүүлээ диэн Сахабыт сирин бары киинэ театрдарыгар саҥа киинэ сүрэхтэнээри турар. Биһиэхэ режиссер Никандр Федоров уонна бу сүрүн оруолга оонньуур уолаттар кэлэн биһиэхэ ыалдьыттыы олорор. Уолаттарга махтанабыт уонна салгыы дьэ бу киинэбитин хаччыбыт бүтэн хаалла диэтиҥ дии. Хаччыбыт бүтэн хаалла уон хонук буолан бараммыт уонна Тугун эбит, уже хүббэ массовка бар, бу сүрүн оллорум хүббэттэн тахха киһи бар, ха? Онно оллаҕына, тугун эбит диэн буолла, онно оператор бар Андрей Егоровка тиийдим. Онно оллаҕына, Андрей, баһа хаччыта эһэр, хаччым бүттэ, бу балара хатыахха наада диэтэ. Онно оллаҕына, ча, диэтэ. Онтон инник Интен хаала онтон Айталга тиэбин, Айтал эмиэ хайыыр, бу Филикка тиэбин, эмиэ Филик хайыыр, онтон Сайына, онтон оннук баран уже бэйэбит уопсай тофуппалаалла. Ол иһин булла. Аха, бары Онно үлэһин хаһан даҕаны мин киинэм, мин творением индиэбэппин. Барыгыт уопсай олох кыттыһан, бүөмнээн туран дии дьэ маладьыастар. Отон үчүгэй бу киинэ саҕаланыытыгар бу трейлерга биһиги күннэтэ холобур телевизорга рекламата даҕаны бара турар дии. Сана синема диэн үчүгэй маннык туох тахсар дии кинокомпания ити эһи бэҕэт киэнэ буолар. Мантан улата. Аха, мантан. Оччоно ким эн эйини болар боллаа Мена, аха, мена. Ити холобура кинокомпания кимнээх онно баалларый? Эн команда буллаххыт дьэ. Команда, аха. Онно Андрей Егоров, оператор, Айтал Филистович, Филипп Чикпров. Бу бары. Саина Иванова бары. Онтон холобура аныгыскыга эмиэ атын киинэҕэ эмиэ сананыаххытын, төһө баар таһаарыаххытын сөп диэн. Онтон иккис киинэбитин этэҥҥэ бу сайын устубуппут. Баар дии. Аха. Бу кинибит аата оҕус аас диэн. Онно этэҥҥэ буллаҕына бу декабка тахыахтаах. Тыы, аха, дьэ бэт. Аны буллаҕына хайдар маннык бу кэпсэтиибититтэн даҕаны иһиттэххэ, сиэттэрдэххэ, хайдар били барыта туох барыта кэмнээх, кэрдиистээх бу хас биирдии киинэ бу оруолугар да буоллун дии, киинэ тахсарыгар да буоллун, хайдар били үөһэттэн ананан буолуохтааҕын курдук Аха, онтон миэхэ хайдах хайдах оннугун билбэппин, а так буллаҕына хайда эрэ мин дьылга диэххэ дуо уонна миэхэ маннык дьоннор дьоннору кытта алтыспыппыттан алтаан маннык табылынна дии саныыбын. Тоҕо этэргин мин бэйэм маннык барытын кыайыам суоҕа Ол иһин мин дьылҕабар бу доҕотторбор бииргэ алтыспыт киинэ уһулбут алтыһа дьоммун кытта махтал диэхпин баарабын наар. Уонна бу киинэбит биһин бырыһын буолбутун кэнниттэн буллаҕына сайыҥҥы периоду уһуллубут биһин бырыһыммытын онтон буллаҕына Георгий Николаев Ленаҕа инвесторы маннык большая туох буолбута. Пичин курдук буолбута маннык баҕар Завтра якутского кино. Во, во, оннук курдук. Завтра якутск маннык туох курдук. Хасын бу аныскы тахаар сылдьар киинэлэр бар кэлин көрдөрүн роликатын диэн хайаабыттара. Уонна баҕар инвестор, продюсер көстө диэн хайаабыта. Ол кэмҥэ Семен Шишигин продюсер «Нет Бога кроме меня» хайыһыдьарыта. Онно үллэһидьарыта. Уонна биһи проекпытын көрөн баран интириэһиргээбитэ. Уонна интириэһиргээбитэ уонна ол кэнниттэн биһини кытта үлэлэһэн хаҕалаабыта. Ди. Ото дьэ хасын бу Сахабыт сирин бары кинотеатрдарыгар киинэҕит көстүө ди ону дьон-сэргэ хайдах ылыны дии саныыгытый ордук кимнээх маннык бэйэлэригэр чугастык ылыныахтар дии саныыгыный? Биһиги көлүөнэ дии саныыбыт онтон саныыбын һэ мин адаак буллаҕына мин санаабар буллаҕына бу киинэ туох баар көлүөнэ дьонноро барытыгар басыа дьаһаныыбын. Маннык чиэһинэ эттэхпинэ. Тоҕо этэргин бары оҕо саастарын ааспыттара, бары бастакы таптала хайаабыттара да маннык туох диэххэ бары биллэхтэрэ бары биллэхтэрэ киһи олоҕо киһи хаамай онно үчүгэй олох сырдык кэмэ буолар буоллаа дии уонна киинэ ити трейлеригэр көрдөхпүтүнэ биһи Роберт Анхаров күн диэн ырыатын саундтрега иһиллэр уонна өссө биир ырыа билигин биһиги Айтал толоруутугар истиэхпит. Аха, бу киинэҕэ баар ырыа. Чэрэ ырыаҕын билиһиннэр Айтал. Ырыа маата оҕо саас диэн. Бу ырыаны киинэ ууллуохпут иннинэ эрдэ айбытым. Бастаан общага олордохпуна түннүктэн маннык гараж үрдүнэн оҕолор үүрээдьэлэр этэ. Ону көрөн бараммын Адара оҕо сааспаан ааспытым бэйэм эмиэ. Аны кудук айыллыбыта диэбит. Бэйэҥ тылгар бэйэҥ мелодия. Бэйэм тылбарымны бэйэм атым. Киинэҕэ баар. Баар. Киинэҕэ баар. Дьээрэ, истэбит. Сайыныга кэлбитин кэннэ Сезон аһылынна барык сөтөлүү Астыммыт сирэйдэр ууга сапсылларбыт Күһүн талах быстан охса оҥостон ытылааччыбыт Балыйсы бөҕөтө Ким ыраах ыппытын Улахан уолаттар кими эрэ рогатканан ытан ытаталлар, ол быыһыгар мин. Дэлби кыһырбыт сирэйдэрбит бу баллар. Мин ордук дьоллоох эбиппин оҕо сааһым оннук аспытыгар. Махтанабын доҕоттор буратах тэпсэн тэҥҥэ кэлбиккитигэр. Ийэбэр аҕабар чугас дьоммор дойдубар миигиттэн сылаас таптал. Оо, наша дьэ. Дьаһасын киинэни көрүөхпүт. Оннотон өссө биир киинэни номнуо эмиэ бар диэтин дии, оҕо хаас диэтин. Аха, эмиэ бу курдук хабааннаа бу курдук темалаах. Хайдаҕый ураты дуу, атын дуу? Олох ураты диэххэ сөп. Манна мин кыттан күлэ оҕо саас баар гынан баран бу оҕо туохха буллаҕына олох углубленный диэфин баарабын. Дириҥэтэн. Дириҥэтэн. Аха. Уһуллубут кини. Уонна буры туһунан кэсиэфин баарабын. Буры буллаҕына ити хуруллубут этэйэ. Оны буллаҕына истээччүт айтылырытын. Уонна бу уже ухулар диэбит материал бутун онно киэһэ кэлэммит түргэн баатык аһаан болумут уже монтажтан киирэн барар диэбит нар. Онна ол монтажтыл дьаммыт айттал келер час инде кудук онна оҕолор хөтөлүү жер моменттарыгар онну келебиппит. Онну манык хаябыта. Онню онню онна. Давай боры келери хаямы бутая. Ла, ла дилерде. Тохто тохто инде. Раз, оны улан топ булай, оны монтаж булай. Оны тохто тохто раз, два, три биленгин да. А, бата, пыш, бата. Дың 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 дегеде. Сөп жотон кинаға ухуллар үшүйе битте хайдаға бити жа урукку боголору устужун нагы рахнаң толлага жайта. Сөп жа ол туһунан истиафы билим тута истээччи битин бу эфирге тахарабыт. Алло, дороба. Здравствуйте. Аха, истебит. Бу үчү байдары олтар сака киинетин усталарытан киһи үөрэр онна бэйэм бэйэм саастаахпын киинэҕэ уһуллуоппун наһаа баҕарабын өлүөмүнүнэн ону баһаалыста артистичнай бөҕөбүн ону миигин баһаалыста киинэҕэ уһулуҥ диэн көрдөһөбүн. Аха, сөп жа мактанабыт. Кинаға ухуллуохпун баҕарабын, ухуллуохпун, онньохпун баҕарабын диир. Кыры болду. Ох. Истебетин. Ох, бай, онна хиллибете. А, ихиллибете да, биһен саастаахпын диэти, онно бу кинаға өссө ухуллуохпун баҕарабын. Ону миигин лагат ту диир. Манна ханна бары. Бу Сана Синема диэн кинокомпания диэннэр хэп, ону же Инстаграмҥа оттон директка таҕыстаҕына эһиэхэ хибэстэһинтэҕинэн ыҥырыахтарын сөп буоллаачы. Өссө биир телефонеме быһа сибээскэ. Алло, алло, дорооболору. Алло, дорообо, истэбит. Аха. Так, бу Никандр үтүө күнүнэн. Тоҕой Никольскайтан Эбэ Валентиновын. Эбэ Валентина. Эй, эй. Үтүө күнэн, үтүө күнэн. Үлэн хата күн сирин көрүп тахса көрөн эрэлиттен. Молодецтер, оҕолорум молодецтер де hүүрэн көтөн, Таманным яа би аажыбыккытын, наа көйдүк ахтабыт саныыбыт. Кытаатыҥ оҕолор дьэ этэҥҥэ үл ат хамнас тахсыылаах буоллун, чэгиэн чэбдик эрэ буоллун. Бие ини куруук саныыбыт, ахтабыт, биирдэ эмит түгэн түбэстэҕинэ ыдьаарыҥ, минньигэ салаадьыбыт куруук баар буолуоҕа. Аха. Кэлэ кэлиэхпит кэлиэхпит. Миннигэ салаадьыбыт хайаан даҕаны баар буолуо диэти уонна бу дьахай олох күүскэ үлэлээбиккитин көрбүт, истибит киниэхэ баран түспүккүт да. Аха, бу туохха булла же. Клубка түстәхпит те, трансының кытта. Оны уллаана ите бүтүн курдук аспытын бүтэ алааччы онна олох ачаеммит, эбэ бите киреммит ужиначыбыт. Аха, чигит сиэччигит. Түк көмөлөспүттэр. Аха. Ото бу киинэ киинэ хасын улуустарга бартыгар эмиэ көстөр буоллаа дьэ. Онон намнар эмиэ көрөллөр буоллаа. Аха, Бары көрөллөр. Дьэ, дьэ бэттээхэй. Аха. Чулан тахыгыжык Никольскайда говориларга барга мактал дия. Аха, дьэ онно өссө биир эмиэ истээччибитин түргэнник быһа связька истэх дьэ. Алло. Аха, хомойох иһин арахсан хаалла диэти уоннаттан түмүктүүр курдук дьэн ыра санаан холобура уолаттар бары даҕаны бу түбүктээх уонна үчүгэй байтык маннык бары түмсэн олороҥҥут устубут киинэҕит хассын сүрэхтэнэр эринэн эҕэрдэлиибин дьэ уонна тон истээччилэр битигэр туох диэн диэтигити кылгас кылгастык. Бу киинэ битиэр антон манык простой бадык туох чахави. Кэлиҥ, оҕо хаскытаан. Аха. Тур этан да. Аха, чэрэ Бу киинеттен, аха. Бары кэлэн жаарың көрөрүн жаарың дьэ. Барыта биһи дууһабытын баша оннук умна эттэххинэ олохпутун биэппит бу киинэҕэ. Ол иһин туох буолбутун бу киинэҕэ баһаалта кэлэн көрүн. Кэлэн көрөрүҥ, сыанабылгытын отун оны туох чаһаным. Холура бу киинэҕэ кэлэн көрдөхтөрүнэ уонна уруккуга хаастарын ханыктара. Кыжык бар. Маннык. Кыжык бар. Олоххо бар. Маннык туох. Кэлэн хыджың, оҕо ааскы таһанаан, урукку кэмнэргитин ахтаһанаан диэхпин баарым уонна хөбүлүөххүт кэмсиниэххит буола диэн эрэнэрем. Дьэ, күндү көрөөччүлэрбит, истээччилэрбит бу уолаттары өйдөөн кэбиһиҥ, биһиэхэ хассын бу миигин кытта үҥкүүлэ киинэ сүрэхтэниэҕэ, киинэ сүрүн режиссера Никандр Федоров уонна киинэҕэ сүрүн оруолу оонньооччу Айтал Слепцов уонна Перфиль Чупров биһиэхэ бу бүгүҥҥү үтүө күҥҥэ ыччат тылыгар кэлэн ыалдьыттаатылар. Онто биһиги биэриибитигэр бу эһиги бастакы сырыыгыт, оннуттан өссө даҕаны биһиги эһиги кэлэргитин кэтэһиэхпит. Куруутун даҕаны маннык дьон биһирэбилин хассыҥы күҥҥэ бу киинэ хайаан даҕаны ыллын дии саныыбын. Ылыаҕа даҕаны, оннуттан ситиһиилээх, этэҥҥэ чөл туруктаах сылдьын махтанабын. Махтал. Күндү көрөөччүлэрбит манан ыччат тыллыга биэриибитин түмүктүүбүт, эһиэхэ анаан үлэлээтибит. Режиссердар Михаил Эверстов, Екатерина Голикова уонна мин ытааччы Нюргиана Батуева. Этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.